Enya baria bane basiria magima gwetera gukune kwaniriro baimeye kenyoro kienchiche ward ya Kiabanyaru ensemu ye bunge ya Burabwe county ya Nyamira ni gwikiranirwa asegetigie skuru yoboroso ya Isincha ase omoyego yo abrai ao nigo besoke na gusira chinkecho abwase batebire nigo bagochia ko babwatesia ase chisemi nonya nigo abrai bande nigo banyora libaga na koralia omorembe na bwe gukwanira egose gwakira ekoko eganga ya Daktari Fred Matiang'i yokorigia ekergo kyoburai bwense bakorwa amagomba babene kuchase chinga chire basiria bamwabo niga barayabo baikirana segetie ikyo balire chira cyo gusira chinkecho oyo no mwemusie kure wodi ya Itibo Lameki Onyancha asaba bane bakwete naro yomo oponerete obeire kerema takunya kora kindi gavana no muchumbosera kimogokonya babandi peni mumanyo ikira na incho yu tigarete onyarete ko bamoyo ngo mutumirande 10,000 erindanyare achanyare kugura kindi aranyare kuragira kagosira engwana yayo muskela Mekionyancha nigo muskedi ukimasira kuri ward ya township nere aene kirikoreresia enka yoli authority we kuraso mubasokano yo na gotigerwa chingoma chintindi uyore moyo tigara bono beire kerema kamorikane gatigire kogonga aririko takomwera dinero bana kuchibasiko mwabo oso yure moyo bono tigara nechi familia chichinde inye lero toko ni ababa kire family ngo nyetigara ndikiri isato so I'm living in 12,000 nani nonye nabo omugafana we county Nyamira omuske Amos Nyaribo nigo nere aorokiria marigaya gochase chinkecho abwase alireira yo gocha kobabwatesia enkwana boigo nero mochumbe we bunge ya Burabwe muske Patrick Osero atebire narwe egetoro kiaya gocha sabana balia bagosoma kura chinkecho Barabara secondary azekiro mochina bongoro mwana yomo mokori school omwana nara gurukunga bini mugeira ungundi igarenzi je secondary omwana nara gurukunga divina ke muma ungundi nerenzi ja Valentine Maria Nyaega Endiba Thomas Nyaribo Gesego Makairo Aileen Mora Gesego Kisi University Stephen Nyaribo Kinanga Rongo University Nomoerio Samuel Nyaribo Nyairo Uridio Oga abana abuna batorentaga tobakonye tobasire tobasabere mbate kukunya chingoro munabaita bagakorire oyo koriga baseneta we county Nyamira mochenwa nigo era irere baga na kubolia abantu banekie bachorire abarayi barabakonye ekinango kwana omwako bochangu bakatore chikura inumo manye tabarayi moja kwa chikura ebono kindly tikatochora abarayi bamanye tegasi yabo komenta nayo oyo koriga obokapana we county Nyamira Diu Kyombagi nigo aboliri abantu basire Daktari Fred Matiang'i asobo choria banene bole mutwe abwasate bire rigati gashagwa na bwente guska umugusi Rigiji you must respect Fred Okengo Matiang'i so you cannot come here to intimidate us. We want to tell you, if you want to give us respect, we'll give you respect. If you will disrespect us, we'll also disrespect you. So you must respect the Omogusi community, also our son, Fred Okengo Matiang'i. asenkwana ya Commissioner Ben Momanyi nigera segetire balia bale kurasoba mu bulyo bokurwania serikali batige kurwana nalyo baraikiranie kerenga kere mutwe. Kwa hivyo as united opposition tumeambia hawa chama wote waende wajifungie mahali walete candidate. Tukianza hii tutusiane hapa tutusiane pale, hakuna mahali tutafika. Tunajua and we believe in the united opposition. Iyo peke yake ndio itatuma Kasongo nyumbani. Omwana siasa Murara Kibaso nigera atebire ukolera kwae chinga chiria chire na magombo chiakanwe ne serikali asomo basokano yo banyora. We expect, yani tunatarajia, yani ndobwato koganyo konene, that these families basiriria abantu babo, they will be compensated. They must be compensated. They will be compensated. Kabara yabatanina, these people
must be compensated for the loss of life yenye ilifanyika kwa project ya serikali. Vincent Monda, Ensoko TV.